Sinanlag nga manok, kag forbida kang San Remigio kag Sibalom, grilled tuna, seafood Valenciana, kag Antique Batuan lechon, may linapuhan man sa gumamela, may dyan pa gid nga kakanin parehas kang ibos kag puto tapel, kang anini kag hamtik kag puding, ang nalakip sa 56 ka orihinal nga ra kang Antique, ang nabutang run sa sangka libro nga gintig-ulohan Heritage Dishes of Antique. Wait, there's more! Kalakip pa gid sa nabutang sa libro ang mga cakes parehas kang baked cheesecake, tablea cheesecake, kag strawberry shortcake. Ang dyang mga recipes ginpatiraw pa sa mga tumalambong sa First Antique Business Forum and KMMA Congress nga gintabungan pa ni former Senator Bam Aquino kag mga small medium scale enterprises owners. Suno sa nabatigayon sa pagduso kang research kang mga estudyante kag nag-publish kang libro nga si Advance Central College President Dr. Mary Rose Rodriguez, nga natunga sa tatlo nga bahin ang libro kag kalakip kadya ang mga darapliun sa matag adlaw. Balance to stomach includes everyday dishes. These dishes use ingredients sourced from the area. Antiqueño cooking rests on whatever is available. Rugyan man sa libro ang mga recipes nga nalakip sa mga kostumbre sa pagprepara kang mga pagkaun parehas kang mga ritual agud mapaayad ang mga nagamasakit. Chapter 2, Customary Beliefs in Food Preparations. In the province of Antique, there are traditional healers, manugbulo, sirwana. They incorporate food preparation rituals as part of their healing practices. In the municipality of Sebaste, they have mikaw. If one member of the family gets sick, the manugbulo asks the families to perform mikaw. In the municipality of Patnongon, they have tugbong and mahikaw. Tugbong is a ceremony typically requested by parents of children between the ages of 4 and 7. It intends to promote the child's health and keep bad spirits away. Ang libro nahimo paagi sa pag-research kang may 370 ka mga BS Hospitality Management College students kang ACC, kag ginraha kang may 120 ka mga buhay run nagaobra ukon nagaraha, kag ginakabig nga mga gatekeepers ukon cultural food guardians, kag naghalin pa sa nagkalain-lain nga mga lugar sa 18 ka mga kabanwahanan sa Antique. Original kang sinanlag nga native nga manok nga may alupidan. Nga halin kang una, amo gid ang gintun-an ko sa akon mga ginikanan. Didto sa binukid kay San Remigio. Nalipay gid ako tungod nga nagustuhan na ang mga luto nga mga original nga luto nga wara ti mga ingredients nga ginabutang sa mga pagkaon. Ginaimbitar ko ang mga bata, ilabi na gid ang mga estudyante, nga kinahanglan basahon nyo ang mga libro nga may mga recipe sa mga pagkaon nga wara ti mga duro nga ingredients para nga malikaw sa sakit. Sadya man, kag happy man ako nga daw na, ano, rugto kato nadiskubre kami ni ma'am. Kag por dahil man sa mga estudyante. Ang recipe book nga Heritage Dishes of Antique, ginlunsar sa tion kang First Antique Business Exchange and KMMA Provincial Congress kang Lunes, Disyembre 9, 2024, sa Robinsons Mall of Antique. Sulud kang amo nga libro ang mga sinauna nga mga rinaha sa Antique, nga may English kag Kinaray-a translation pa ang text kadya. May the recipes and stories in this book continue to nourish both body and soul of generations of Antiqueños to come. Let's enjoy the heritage dishes of the province of Antique and celebrate. Nalipay man ako nga naabay ako didto. Na-invite ko tanda nga ibasahon dang libro para maman-an nanda ang pagraha bala. Ang libro na-publish paagi sa pagpundo ni Philippine First Lady Liza Araneta Marcos. Hi, Mary Rose. Thank you for sending me a copy of your book, The Culinary Heritage of Antique. I'm sure your readers will learn a lot about Antique's rich culinary practices and traditions. Congratulations to you and to all the students and to all the cooks who made this book possible. Thank you for preserving our culinary heritage and cultural identity.